Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña que España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata, imarayku kinsa suscriptor mañarimunku kay takiy runata. Suscriptorespa sutin karisan. Emerson Ávila, Anónimo Anónimo, Andrés Robert, paykunarayku qhawarisun uj takiyta kay Violeta Parramanta. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiymakita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskita apachimanku, paykuna kanku. Gabriel Gaite, Cristian Álvarez Jerez, Leonardo Beldoso, Daniel Leaño, Raúl Franco Quizada, Esteban Daniel. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis mañariman paykuna qhawarinankupaj kay canal chay chhika videos karisan. Chantapis ima takiytachus uyariy qhawariy munanku paykuna mañamuchunku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Hinallatataj uj yachay qoy munani kay suscriptor Luis Ignacio Carreño nisqa. Imarayku pay mañarimorqa takiyta kay Vuelta y Vuelta kay grupo Congresomanta. Kunan día wicharichimunay karqa. Noqa ni munani payta wicharichimuniña astawan ñawpaqmi kunan qhawarispa videosta chaypi tarini kay takiy runa Congreso chay takiynin. Entonces noqa saqesaj linkta kay video uranman pay qhawarikamunanpaj astawan ñawpaqman. ¿Eh? Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Violeta Parra a petición de tres suscriptores. Ellos son Emerson Ávila, Anónimo Anónimo, Andrés Robert. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Violeta Parra. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que me han escrito y se han suscrito al canal. Ellos son Sebastián Gamonal, Gabriel Gaite, Cristian Álvarez Jerez, Leonardo Beldoso, Daniel Leaño, Raúl Franco Quezada, Esteban Daniel. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a todos los artistas en su diversidad de género. También pedirles que ellos pidan sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También quiero decir, quería comentarle al suscriptor Luis Ignacio Carreño que él me pidió que subiera o reaccionara el vídeo de Congreso Vuelta y Vuelta. Revisando los vídeos que yo tengo, decirle que ya he reaccionado a esa canción. Lo que voy a hacer es dejar el link debajo de este vídeo para que él pueda pinchar e ir a ver la reacción de Vuelta y Vuelta. ¿Qué más? Ah, y les voy a leer un poquito de algunas preguntas de que se hacen algunos usuarios en Google sobre Violeta Parra y ya luego nos vamos a ir a ver el vídeo. Dice aquí, ¿cómo se hizo famosa Violeta Parra? En 1954 mantuvo en la radio chilena el programa Canta Violeta Parra y ganó el premio de Caupolicán a la folclorista del año, lo que le valió una invitación para presentarse en el Festival Juvenil en Varsovia, Polonia. Aprovecha este viaje para recorrer la Unión Soviética y parte de Europa. Bueno, ¿cuántos hijos tuvo Violeta? Vamos a ver, dice, Violeta Parra tuvo 4 hijos en 2 relaciones diferentes: Ángel Parra, Isabel Parra, Carmen Luisa Arce y Rosa Clara Arce, de los que solo vive el segundo. Violeta forma parte de la familia Parra, un clan ligado por muchos de sus integrantes al arte. Bueno, hemos aprendido algo, ahora sí nos vamos a ir a ver el vídeo. Violeta Parra nos va a cantar Maldigo del Alto Cielo. En quechua sería Ñak'ariy Hanaj Pachakama. Eso es lo que vamos a escuchar y, como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que entiendan o lo que sepa con, con, o lo que sepan con respecto a la canción. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa, uyarillasun sina mana videochu, chanta sumaq uyarispa qankuna imatachus sientekusqaykichis chaskit hina aparichimuychis noqa ñawrinaypaq, tukuy ñawrinankupaq, chayman hina. Noqapis ñawriytawan qhelqamullasqaykichis. Kunan uyarina kay takiy runata. No sé si de este álbum es esta portada, no sé qué álbum será, pero yo creo que se trata en sí de ella, ¿no? Porque en toda la portada está su imagen. Eso significa que es sus canciones compuestas de ella, pues sobre ella, se puede decir, porque normalmente cuando hacen portadas ponen las fotos a qué está dedicado o más o menos en qué se han inspirado, ¿no? Pero en este caso sale ella. Veremos qué es lo que nos canta. Noqa nini llaqtamas kay imaynatapis kay llimp'ikuna nisunman, kay portada nisunman, lluqsirimusan Violeta Parra lluqsimusan. Noqa nini ichapis kay takiy paymanta imaynatachus kawsakun kay kawsaypi chayta takirimunqa, imarayku kay portadanpi paylla ma astawan ni pi kanchu, chayraykus noqa chayta nini. Kunan qhawarina takiy. Maldigo del alto cielo, la estrella con su reflejo, maldigo los azulejos, destellos del arroyuelo, maldigo del bajo suelo, la piedra con sus contornos, maldigo el fuego del horno, porque mi alma está de luto, maldigo los estatutos del tiempo con su bochorno, ¿cuánto será mi dolor? Wow, es una... Aparte de que ya hay mezcla de la guitarra y una trompeta, es muy diferente a lo que hemos escuchado antes sus canciones, porque es o con guitarra, con bombo o con charango, ¿no? También hemos escuchado la última con una sinfónica mezclado. Muy bonita la canción. Pero esta canción es como si tuviese un estrés total de todo lo que ha vivido, porque maldice a todo, en general a todo. No hay un ápice de decir tengo esperanza o para el cambio o tengo amor, no, maldice todo. No sé si estoy en lo correcto, pero vamos a ir más adelante a ver qué es lo que dice, pero hasta el momento lleva para mí un aburrimiento total en su vida, ya no tiene claro qué es lo que quiere en sí para ella misma, eso es lo que... Llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun kunan wajwan chaqrun guitarra trompetawan, Ñawpaq uyariq kanchis guitarra bombo, chaymanta ch'aqwakuwan. Último qhawarisqanchis sinfónica karqa, sinfónica charanguwan sumaqta payta takirqa. Kunan wajina, imaynatachus pay qhinchachan tukuy imata, tukuy imata ñak'arin, tukuy mana sumaqchu sunqunpi ni umanpi, sayk'usqapis kanman kay kawsaypi hina. Chayta noqa kay takiwan sintini. Kunan qhawarina, uyarina niyman, kunan ima nispachus takimullanqapuni. Maldigo la cordillera de los Andes y de la costa, maldigo toda la angosta y larga faja de tierra, también la paz y la guerra, lo franco y lo veleidoso, maldigo lo perfumoso, porque mi anhelo está muerto, maldigo todo lo cierto. Y... Ahí dice, porque mi anhelo está muerto, o sea que es como si estuviera viviendo solamente por vivir, no por una ilusión, ni porque quiere hacer algo, ni por amor, ni por nada. Es que está hasta aquí, como se dice, ¿no? Eso es por el momento lo que en cada letra que tiene, maldice todo, absolutamente todo. Llaqtamas qankuna uyarinkichis nin ñak'ariypi tukuy ima, tukuy ima ñak'arini, mana imaypis ni imatapis ruway munanichu nin. Imarayku sayk'usqaña kawsayninpi, ichapis tukuy munasqan ruway munarqa ma kikinchu lluqsirqa, imarayku ma tukuychu tukunchis kikinta, chayraykus hina sayk'usqa kasarqa, ma yachanchis. Kunan uyarinallapuni. Lo falso con lo dudoso, ¿cuánto será mi dolor? Maldigo la primavera con sus jardines en flor y de Del otoño el color, yo lo maldigo de veras. Y la nube pasajera, la maldigo tanto y tanto, porque padezco un quebranto, maldigo el invierno entero, con el verano sincero maldigo, profano y santo, grande será mi dolor. Es como si estuviera despidiéndose del mundo. Es como decir, aquí canto ya no más la canción de soporté tanto y voy a decir lo que siento realmente y se acabó. Es como decir eso, ¿no? Porque ¡buah! Es que hay mucho, mucho dolor, no hay un ápice de felicidad, no hay un ápice de alegría, de nada en esta canción. Yo creo que ha sufrido mucho, muchísimo Violeta para llegar a maldecir todo. Uf. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimun kay Violeta Parra nin, tukuy ima ñak'arin, tukuy imata qhinchachanmanpis hina, tukuy imata, Imarayku ichapis ni munakuyninpi ni imanpi kay kawsaypi sumaq rinchu. Ichapis ninkunan kay takisaq wañusaq chinkasaq ya kaykama kachun nispa. Ichapis chayta chayraykus hina takumun may yachanchis. Uyarinallapuni chayman hina yachasun. Maldigo la solitaria figura de la bandera, maldigo cualquier emblema, la Venus y la Araucaria, el trino de la Canaria, el combo con su planeta, la tierra y toda su grieta, porque me aqueja un pesar. Maldigo del ancho mar sus puertos y sus caletas, grande será mi dolor. Maldigo luna y paisaje, los pueblos y los desiertos, maldigo muerto por muerto y el vivo de rey a paje. Las aves con su plumaje, la maldigo a sangre fría, las aulas, la sacristía, porque me aqueja un dolor. Maldigo el vocablo amor con toda su brujería, cuánto será mi dolor. Ni en el amor, o sea, hasta el amor maldijo, ni, es como decir, tanto amó que ni la brujería, es como decir, quién sabe si ha recurrido a la brujería o no lo sé, pero es como decir, he recurrido a la brujería ni con eso he podido ser feliz. Es como decir así, no lo sé, es mi interpretación, no mi interpretación, mi sentir más que todo. Porque si se han dado cuenta, toda la canción es maldigo, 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 maldigo. Es como decir, estoy harta de esta vida. Por mucho que quiera hacer un cambio, por mucho que quiera hacer razonar a la gente, por mucho que quiera el bien para todos, pero todos no pensamos igual y ala. Y aquí se acabó y tiró la toalla. Es como decir así, no sé. Uf. Qankuna uyarinkichis llaqtamas kayni, munakuytapis ñak'arini, muñaritapis qhinchachani, imaraykuchus mana ichapis kay kawsaypi pay chay chhika munasqanpi mana uj runa munakunchu imaynatachus pay munarqa. Ichapis chayman hina layqaman rin, layqaman ni munawananpaq kay runa watay ninman, munakuwanqa ichapis ni chaywanpis chay runa hinata munakurqachu. Chayraykus noqa nini kaypi tukuchisaq kay takiyta tukuy imawan chanta wañusaqpis imanasaqpis kay kamalla kachun ninman. Ancha, ancha ñak'ari. Lo blanco, lo negro con lo amarillo, obispos y monaguillo, ministros predicando. Yo lo maldigo cantando, lo libre y lo prisionero, lo dulce y lo pendenciero. Yo pongo mi maldición en griego y en español por culpa de un traicionero. ¿Cuánto será mi dolor? Ahí se acabó la canción, señores. Ah. Me ha dejado un mal sabor de boca, como se dice, ¿no? No sé, es una canción, pero llena de dolor. Ha debido tener un sufrimiento tan grande, que, no, que dijo, ya no puedo más. Ya no puedo más, esta vida no tiene sentido y hasta aquí llegué. No lo sé, esa es mi opinión. No sé ustedes qué piensan, qué sienten, qué saben con respecto a la canción. Yo he dicho mi sentir, lo que he entendido, como siempre. Ustedes también quizás han entendido de otra manera la canción. Pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis kay nin kaypi tukuchini tukuy imapis qhenchachakusaj wañusaj ripusaj kaykamalla kachun. Llank'arini kaykamalla sayk'usqa kani ya. Chaytapis ninman hina ripun. Ichapis ripun, ichapis mana, ichapis kaykamalla takin, ma yachanichu qankuna ichapis yachankichis chayta nimunkichisman. Chantapis qankuna ima takitachus uyariy munankichis mañamuychis noqa saqesaj kay maypichus kay canal qhawarishanchis kay videota, qankuna qhawarimunaykichis kay videota, ya? Kaykamalla kachun waj videokama ña llaqta más. Gente, como siempre voy a dejar el link del vídeo donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver sin interrupción mía y si quieren se suscriben y si no, no, porque no es el canal de Violeta Parra. Ustedes ya saben que yo apoyo a los canales oficiales de los artistas. No está mal apoyar a otros canales, no digo que no, pero eso depende ya de ustedes. Yo no puedo pedirles como les pido que vayan a apoyar a los canales de los artistas oficiales. Y no se olviden pedir sus canciones preferidas para seguir apoyando a los artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.